Madam, si, sigur tumando nota riba e contesta di Madam, anto tambe algun desaroyonan importante, mi ke tog clarifica, Madam, mi tabata tin un concepto di mocion cu a ser cana rond, pasobra di mes riba e discusion riba e presupuesto di Parlamento aki ta p'esei mi a puntra pa cu e cuadro con con completo e presupuesto di Parlamento ta, dus e ta importante pa por a a ricibi e contesta di Madam. Mi ta haña yam lamentabel di tuma nota cu tin miembronan den Parlamento aki cu no ta para pa integridad ni pa transparencia, pasobra nos a entrega un concepto di mocion pa yuda eleva e discusion y sigur pa nos ban establece un investigacion detaya y imparcial tocante e posibilidad pa den cambio di areglo di estado mesun cos cu tin na Sint Maarten, con nos ta pone por ehempel manera screening di miembronan di Parlamento cu ta bini aki den. Ya nos no ta haña nos cu Parlamento cu hendenan sospechoso, condenado, ke men pa e pa esaki den e momento cu esaki sosode e hisa e nivel di e presupuesto dje Parlamento cu nos ta papia di dje aki. Dus e ta importante y ta lamentabel Ku ora nos ta papia i asta den nos akuerdo di gobernashon, programa di gobernashon, nos ta mira e liña di ta transparente i responsabel, ku un konsepto di moshon asina ki ta ser firmá solamente pa señor Mercelina di PNP i tambe señora McWilliam di man. Anto ta p'esei no por bai den e tratamentu despues di beraadslaging, pero mi ta mi ta laga di mes i mi ta gradisí Madam pa por a duna kontesta riba mi pregunta. Masha masha danki señor Mercelina pa bo intervencion. Nos tin.